Tinggaliin di dia aing arek adu landing pass ngelawan si Geboy guys tah. Kari colok-colokan ngelawan si Geboy mah. Colok kana minion. Lamun teu beunang kabur tapi aing di sini aya Petri nya. Petri aji dicolok skill hiji colok Petri colok. Gerakan pun kalau sudah dapat ulti gimana cenah bang? Lamun geus dapat ulti ka turtle guys ka dieu tah. Di kepret kabehan colok kepret colok hiji di kepret colok. Emang boleh triple kill itu aji? Langsung chat anjing mau pulang atau dipulangin. Sige boy ngapus kepret babuk kepret deh colok sige boy lain balik Geboy tusuk babuk tusuk Petri tusuk kepret tusuk anjing siapa bawang siapa yang mau ku AA ditusuk sini tinggalin nya anjing pix pae amun cek aing pix pae hanabina cek aing Uranus beledak kepret colok. Jadi apa AA ke atas si Geboy udah ulti si Geboy sudah ulti guys. Geboy kamu salah maju colok babuk colok kela kepret colok anjing aing cose gerakan punuk di babuk colok kepret colok tapi gak apa-apa bagong yang penting aing colok guys gak apa-apa ya ge tapi gak apa-apa guys aya aing hanabi peh tah di colok babuk hiji di colok Petri colok anjing hiji si Geboy pae fix maniak gak sih dicolok babuk colok bantu colok anjing di KS cok oke santuy kenai Cyclop ka dieu guys orang tarik ulur ya colok babuk colok pasif lagi aktif pasif colok Petri colok kepret colok gelo tenurak cok adul bantuan adul si adul anjing cuek gelo di ulti aing cok adul bantuan anjing Cyclop cok bangun minta tadi adul tong sok heras anjing Aldos adik kepret colok Petri colok babuk colok gelo what a play cok deleh si Ganjar ngalonyeng gak dikep anjing what a outplay anjing Ganjar colok gelo ragem anjing sekali geprek aing deleh euy di bab ye balatak jelema anjing Martis skill 2 cok beak skill 2 colok babuk colok Petri colok what a colok wadik kepret colok bagus double kill dari seorang aing sini anjing Aldos by one jeung aing de gelo colok gelo darah aing beak setengah cok tul anjing kadieu Aldos kadieu anjing colok what a play cok anjing 2 kali ketig aing santai kawan aing OTW deleh aing set Lancelot colok gelo kepret colok gelo beuh bieu teh si Wan terlihat di dia tah geuning dicolok di babuk colok what a play Wan tah guys anjing kerkumpul di dia kerapat cok wadi kepret colok babuk colok pae hiji Petri colok anjing WON cok gelo Aldos oke Aldos ku aing dicari Aldosnya oke dicari dicolok di babuk colok benang dong Martis double kill dari seorang aing tah geuning si Aldos lagi cok cok nice team santuy ku ari tayangan si Aldos nama di mana si Aldos eta geuning cok kabur cok anjing gelo tadi kanya bakbuk deui guys bakbuk deui kadinya aing ngiluan dong dicolok pae hiji mana opat deui mana kali sana gelo anjing Aldos cok kaing kabur anjing dos tong anjing bukan ulti teu ka aing cok kasih suyu bagong anjing bakbuk eta duaan cok colok babuk colok dibantuan ku aing nuhun gitu Aldos mana Aldos Aldos sini Aldos anjing eta geuning cok tolok gelo
Immortal meuli winter meuli imah meuli kajual anjing kaburu pae. Hayo kawan bakbuk bekri tah gening. Anjing skill 2 beak sia bagus belat ayo boga martis. Ceuh anjing geunaheun tah mah. Eta cok odosna rejengnya anjing kulimaan geus malah balik cok. Kalem aya aing one up dong. Anjing winter. Kudu kumaha geus kieu. Salamet keneh bagus pae hiji pae dong. Bagus. Gila efek aing eta guys. Tungguan pasif. Tah dicolok dibabuk colok. Nice team. Cow lagi. Bosen, cow aing teh cow bosen. Kadia ajik muncul. Dari colok, kepret colok. Dari cok ajik. Gelo kiboy banget tapi cok. Au. Oke, cow anjing. Maneh teh bagi aing ini cuman teman bermain doang, cow. Dicolok, dikepret colok, babuk colok. Gelo. Sini kawan berkumpul. Colok. Gelo ragam ya bari kuda dicolok, kepret colok. Aji kuda lumping colok, Petri colok. Tapi mampu pae ku aing guys. Ijalnya pun monteg. Gelo ijal roam nih bos senggol dong. Hayo kawan eta si congi colok, babuk colok. Mantap. Mana si cow? Tah eta geuning. Sok geus eta si cowna tuturkeun. Colok, babuk, colok. Nice. Gelo tim aing parae cow paeh 2 si Lancelotnya sama si MM-nya. Bagus eta duyung colok, kepret colok, babuk colok. Paeh kuda. Sok eta maju. Aing si Ijal monteg cow. Maju. Hayo maju ku aing santai dicolok. Gelo. Sigma abis banget Arlot aing. Sok guys warkeun guys. Sok aing asup colok. Kepret colok. Gelo colok. Ajig segala nuaya dicolok ku aing kabeh dicolokan. Colok. Anjing colok. Nice team. Gelo iji banget Dex. Oke semuanya yang mau join lab sekarang join ya kawan. Dan hayo kawan orang mabar. Oke, balad. Lah deui aing nu kitu patut. Iji aing ngelawan Xbox. Dicolok, babuk colok. Beak taji sinergina. Kalem guysnya lamun geus beak sinergina kalem dulu. Kusabab naon? Kusabab aing masih ada Petri sama Pang Babuk ya aji tah. Aina urang sampeurkeun bago urang deketan. Ngarah apa? Ngarah aya pasipan nu aingna tah dicolok, Petri colok babuk ceuk aing ge naon. Kasep. Kitu guys tutorial ngalawan Xbox. Catatnya balad catat. XP rotasi dong. Matamu rotasi tah ajig pae si Alpha. Delehin. Colok, babuk colok, Petri colok, kepret colok. Nice Arlot. Gelo. Bagog cok si Xbox iji si tenon maju Xbox di kepret. Beak deui sinerginanya catat tah guys. Oke guys, pelan-pelan saja guys, yang penting masuk. Pelan-pelan saja yang penting masuk delehin aing di dieu. Dicolok, babuk colok. Nice. Ajig ieu aing rotasi eta deleh. Ajig aya si Gatot coy jeung si Adul, tapi dicolok, dikepret si Adul, babuk si Adul, dicolok. Gelo. Apakah kalian melihat Lancelot, cok? Inilah guys the real of Lancelot Arlot. Bagong teh salah jalan aing deh euy. Bagong all in. Ajik, cok, tolong aing, cok, ajik, cok. Nice, colok. Gelo. What the hell, man? Ajik, maniak di menit 8, jirlah. Maju kawan-kawan tuturkeun aing. Gelo, barijil. Dikepret, colok. Dan di ajik colok, nice pae 1. Saya colok Petri, colok. Eta si Bane, please. Ajik slow. Tepae. Sok guys orang monteg abis guys. Monteg abis. Ku aing belah kirinya seetik. Saya tak dikepret colok, babuk, mahau. Oke, teman-teman santai dulu teman-teman. Aing bingung di sini aing kudu ngalok saha eueuh hipu tapi di colok, kepret colok, pae 1, babuk colok, Petri colok, pae 2. Nice, mahau banget. Alah ajing susul, dikepret ajing. What a Lutfi, cok. Santai. Ke bisa anu monteng ka aing. Ke ajing Waudin. Gelo Waudin siksa Waudin. Paehan tuman. Dongko teh di mana Waudin?
Sok eta ngaranna teh Monteg Belerik. Awas anjing cok aing ka Monteg tapi santai colok babuk colok Petri colok gelo dikepret colok gelo banget nges N cepet teman-teman N banget N abis aduh pecah immortal meuli winter set gelo kaburu pae anjing teu di N what the hell man nges buru N lila lah aja yang menang aing buru-buru ku aing di tebean kamana Leoyi colok ajik gelo what the hell man balik Belerik balik sok kawan ke aing ancang aing nyangan momen buat Monteg guys gelo melak pare si Leoyi kayak santai kawan aja bisa anu Monteg ka aing masalah nama guys kela euy ajik wah kiboy ajik GG banget tapi pae saya paehan colok nice pae au set meuli winter set pecet gelo dingin abis guys cow jangan beragaya cow hareupeun aing mah dicolok dikepret colok Petri colok babuk colok ayo sini kawan ngeturtle kalem ku adi joning colok dikepret colok fix pae aji tegar nice colok nice tim sini cow jangan ancel-ancelan tepuguh cow si colok dibabuk colok Petri colok kepret aji gelo sini kalian aing rotasi ke tengah alah cok alah colok babuk colok nice mana lagi eta si Tarno cok aji gelo udah megan kalem ku adi colok aji cok tapi pae si cowna colok eta colok aji tik deui tingali bawang si cow ancel-ancelan tepuguh anjing si doger monyet nanaonan cow anjing meni hipu gitu sok kawan ngetur tele lagi kalem ku dicolok alah paeh tidak paeh dongs kawan si Tarno topina cow tungguan topina anjing tidak mana colok nice tim double kill dari seorang aing kesini kamu teh hana tali adi kepret colok babuk colok gelo sok kawan ngelor kalem ku aing di joning anjing saha datang ka dipis anjing Mia colok di Petri colok babuk gelo gara-gara aing eta lorna beunang deleh anjing Eudora ka mana maneh ka assalamualaikum pae lagi ngapain Natali sekali dikepret pae maneh teh Natali jangan so asik seteh jangan so asik ayo tegar let's go konsil wah dicolok wah kiboy gelo tegar kita cow multiminion buat kalian nih guys yang mau ikutan main sama aing sok guys join lab sekarang oke balad